87.6 Geto FM. Rigathi Gachagua, AKA Rigiji, AKA Truthful Man, imbi yo igugweketha? I was supposed to be killed through poisoning. Nugwe wendaga gugwikira sumu bia kuriani mukai? Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it, and one of them tried to poison my food. Tariki igana? 30th of August. Na ata wamenyangire? We detected it and we were able to escape the scheme. Kwi ringi wanarwa gwikirwa sumu? On 3rd of September in Nyeri. Kagita gaka iba ubendaga gugwikira yo? Team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders. Nwaringire riboti iguru ria mantu mama indi? I did report this matter to the National Intelligence Service. After the two attempts to assassinate me through food poisoning failed, it is when this impeachment motion was hatched. Oh, sorry bai. Ino amenyire ibakurutire gitini wi cibitari. I am shocked. Iki? A man I helped to be president could so be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. Ndigua kinya no atunyirwo akaria. I have no security, and if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. We, lakini kwiragwa kurima kwibinjira. Ugo ibu athetagira thirikari mbere bakuria itema. Mimi ndio mtu anapanga maneno ya shares kwa serikali ya William Ruto. We? Ninakuanga naye hapa kwa mfuko. Rais akisema nataka tuangalie fulani, nasema ngoja kidogo rais, narudi kwa mfuko, naangalia shares, tunakubaliana. Inagwe irwimbo ruriku ruru wainira Rigiji? Gachagua, yeye, muthime nenda. Gachagua, mbona bibi? Ulibonga vibaya juu ya unye. Gachagua, mbona wewe? Mbona wewe? Muthime mendai. Rutaga ni mpindi bai. Jua wengine hamnipendi, na si lazima nipendwe. Si Pastor Dorcas ananipenda? By the way, Senior Counsel Paul Mwite, igwe gurungamirite former deputy president kotini. I appear for the deputy president, not former. He remains in office on the basis of the conservatory orders. Oh, sorry. Wakili Mugambi Manyara, nugwe munini wa rais kagitani gaka nontu gitikwereka. Deputy President wa Republic of Kenya aja tukwariria i Geoffrey Rigathi Gachagua. Kawatho bugaga ata? Conservatory order iite ikarungika mantu jau jonthe kuuma nyuma. Oh, ndiugaga i Professor Kithure Kindiki. Deputy President umweru no mwanka atuike vetted. Uga bunge batamukurukirie. Parliament bai 60 days ikenda bathiurukia riitwa ria Kindiki Kenya yonthe. Ii. Rikithithirwa public participation. Kabunge yatumire mutaratara uriku? Riitwa riakinyirwe parliament uu within 1 hour riakurukua. Wakili Danstan Omari nugwa abaterie gutumiria kaanya ka ngugi ka munini wa rais. It is the IEBC's mandate. Inyuma ya IEBC gutumiria kaanya gaku. The president has 14 days to nominate a candidate. Ii. Within 60 days, that name shall be discussed. Public participation. Uriona ta magamba mariku indi makairwa kotini megie gutarwa gwa Kindiki? People will be going to court saying public participation should be at the polling station. Wakili Manyara, twanenkerwa giti kia munini wa rais, na ata gugakara? Giti giki kieja Miru, giti kia Martha Koome gigaitwa Miru. Chief Justice. Iki nontu wauga ugu? Bamburia kethira ndikiruria, ntikiruria, but I know how things work. Kirira giaku ikiriku indi? Wone kethira ibunduki bugucinjania na banda, kana ibanda bugucinjania na bunduki. Geto FM. Mithika Linturi, imbio igugweketha. The kind of mob justice that we are seeing is on another level. Imbi ukwaririaga? The speed ya kunyonga mtu akiwa hospitali imeniacha mimi nikaacha. Igachagua kwaragiria i? Tukarega kwaria ri, nu ukaria? Aria kiria kiri nkoro. Riria bambingire, uti muyumbi waria, uti muntu waria. Numa. Riu bakwiyira urongi. Ura nwariwa ri, twarega kwaria thai batiira antu bonthe na finally twinthe tuthire. Ii, na nata watigirwe nja achore baku bagicokua kanjuni ya maminista ya rais? Muntu usainite agreement wina kiama atengwa. Ta bau? Tumutua. Mudavadi, Wetangula, Kuria. Urira Miru ata indi? Mantu ya gwikirwa ngarine cia arume bangi, gwitite nusu ugerwa uma, tinuka, tituwe baatwi ita riu riukuruka. Kalembe, uriuga abunge betu batuikite mbio. Bonthe baete praise and worship. Rwenda kuruta music. Mwalimu arungama mbere. Abo kuugeni, do. Bakauga, do. Hey. Ni wajumbe betu bakari. Twi nabo 2027. Mheshimiwa Rahim Daud, giti gia Interior gigapewa ugwe kindi kiatuika munini wa rais. Ya Interior itarudi Mount Kenya West. Majority Leader Kimani Ichung'wah ndio anapendekezwa kukuwa Interior CS. Ichung'wah atuika CS, giti giake gikathi ku nakio? Majority Leader ataitafutia pande ya Nyeri. Kimani Ichung'wah, ndigua iwega ugapegwa giti gia CS Interior. Mimi sina haja na kazi ya waziri. Iki nontu utagukienda? Niko na kazi ambayo nimepewa na wananchi wa Kikuyu, na hawa wabunge wakanipea kazi kama kiongozi wao kwa bunge la kitaifa. Abaima. Geto FM. Athingati ba Raila Odinga, imbio ikubweketha. Na Ruto, hata kama umemalizana na watu wa Mount Kenya, pia sisi 2027 tumekungoja. Bumweterete bumurutha ata? Tumalizane na wewe forever. Iki? Wewe umeimpeach Gachagua, hata sisi tunakuimpeach 2027. Anga baba wenu atire thirikarini yake. Sisi hatuwezi kaa na mtu ambaye hawezi aminika, dikteta. Tukiongea ndani. Kwi bo bakuuga kinya athi mwanka 2032. 2032, wewe na mafia yenye inatoka nyuma yako mnafanana. Tigana na ati turie gikundi kinya ti ugwaba. Saa hii unafurahia ati Ruto ameimpeach Rigathi Gachagua. Next Ruto anakujia wewe. Ruto hataki kuona mtu anamkosoa. Aya, inabi irwimbo ruriku bukwenda kwina? Impeaching Gachagua is not a solution to our problems. Ithini na mbere. Yo, we want development. No more politics. Twende. We want development. Tunadai maendeleo, hatudai mambo mengi. Twende. Story za impeachment iwezi change inchi, corruption iishi. Geto FM.